Good morning again. I will talk about little thing about the peace. Peace is your choice. Santi mein rehna, happiness is your choice. There is no way to happiness. Happiness is the way. जिंदगी में happiness से ही आपको happiness मिलेगा. You have to accept. So friend, here it is something I want to share from the book Secret, that quote, a mind at peace. Peace is very important. Through your peace of mind, you are creating peace, that is coming happiness, like that. Starting point. A mind at peace, a mind centered and not focused on harming others, is stronger than any physical force in the universe. If you focus on being the person who will do the right thing, you can have anything you want. See, the power is within. It's your focus. And if you focus on having things, you're setting yourselves to a life of frustration. Peace of mind mein jaya. Only peace of mind and happiness that is going to create your life. No? Tough time, it's okay. Tough time is dear. Tough time never lasts. Tough people do. What your tough means, to remain in the peace is a tough thing. Right? Tough, to be happy, to be think all the time good, feeling good. And all good thing, asking for everyone, helping people, it's a tough thing. Tough people, be a tough to remain steadfast, खुद को अच्छा से रहने के लिए, and peace, feel peace. This is very important. Happiness. Tough people last. Tough situation नहीं. And that is the, I told you, awkward situation में आप deal करेंगे. Why you are looking, ऐसे आप कैसे मिलेंगे peace of mind? If you are unknown to yourself, कैसे होगा? First, living with yourself, आपको साथ में, you need to be happy. That way you are going to create happiness. Peace of mind. Peace of mind means you can learn, you can grow, learn, self book is there, and you have to help yourself. God helped them who helped themselves. And you are connecting with the Almighty. The whole universe is ready to help you out. Somebody else, आपको किसी ने प्रोग्राम किए थे और उसी प्रोग्राम में आप चल रहे हो, ये ऑब्सोलीट हो गया है. All the things as obsolete. उपाय नहीं कर रहे. You send your student to the school for get the education to work for somebody else, it's okay. कि ऑप्शन नहीं रखा है उन लोगों ने हम लोगों के लिए. To be spiritual, they will never teach you how you will become spiritual. To love your family, to build a relationship, नहीं है कहीं में भी. हम लोग कहाँ से सीखा है? From our ancestors. Society. Oh, that's not going to work. The world has changed. Our children have changed. Everything changed. Economic change. Freedom. What do you mean the freedom? Free yourself? Freedom, what is that? The economic freedom. Political freedom, I don't know. I am confused whether we are free or not. It's okay. But God give us, God has given us the born free. We are born free. And that is the intact. You have to protect that you are free. Nothing can, कोई भी चीज आपको harm नहीं कर पाएंगे if you are not harming yourself. That's very important. आपको पहले आपको प्रोटेक्ट करना है थ्रू द सेल्फ एजुकेशन. इसको सीखिए. इफ यू आर फॉल इन लव विथ योर सेल्फ, आपसे प्यार है, आपको प्यार करेंगे तो आज कैसे रहेंगे? आप बच्चे को प्यार करते हो तो कैसे क्या कर दो? दैट इज दिस थिंग. यू आर योर चाइल्ड फर्स्ट. ध्यान रखिए, आप आपका बच्चा है. यू हैव टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ from all sides. Through love you can protect. Through peace of mind you are protect. Your body will listen. Your body is servant to you.
your mind. It's working all the time, day and night, to keep you alive, for some purpose. So that is the main work. किसी के लिए काम करके किसी के कोई somebody is controlling you all the things, then you are a slave. Make yourself free. वही करिए, it's available. वही करिए जो आपको अच्छा लगता है. एक बात बताता हूँ मैं सीक्रेट. अगर बात करना सीख लेंगे ना, दुनिया आपके लिए सब, the whole universe will be different for you. इसलिए बोलता है, be impeccable with your word. Speak with integrity. Say only what you mean. Avoid using the word to speak against yourself or to gossip about others. Use the power of your word in the directions of love, and truth. Impeccability of the word वो लीड कर सकते हैं आपको, and it can make you free from fear. ये आपको पीस ऑफ माइंड दे सकते हैं. और वही वर्ड जो आप यूज करेंगे वही आपको जिंदगी को बना लेगा. तो लर्न इट. तो इसको कहाँ से निकलेगा? थ्रू योर दिस स्टोरीज एंड फील इट फ्रॉम योर हार्ट. लव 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 योरसेल्फ. Your main purpose to protect and to grow. Whatever is happening in your life, happening for the best. रोना धोना बंद करिए. ये criticizing, complaining, hatred, all these things is not going to work. It will make your life a hell. To create the heaven, think good, say good, do good. इसके क्या? That is in your control. No? And do something. आपको प्रोग्राम करिए to help somebody else do something in this world. क्योंकि हमको नेक्स्ट वर्ल्ड में कुछ कर बनाना है. पैसा दे के जाएंगे, मनी बना के जाएंगे, घर बना के जाएंगे, वो बच्चों के लिए वो थिंग्स नॉट. लेट अस क्रिएट ए कल्चर, ए न्यू ब्यूटीफुल वर्ल्ड फॉर आवर नेक्स्ट जनरेशन. हम क्या सुंदर सा एक संसार छोड़ के जाना है जहाँ हमारा बच्चा रहेंगे, हम लोग को नेक्स्ट जनरेशन रहेंगे. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये हेट्रेड से, ये वरीज से, ये थिंग से आप कुछ क्रिएट नहीं कर सकते. हेट्रेड से हेट्रेड क्रिएट होगा, है ना. आपको अगर लाइट चाहिए तो कि अंधेरा से हटना है तो लाइट चाहिए ना. लाइट से अंधेरा हट जाएगा. अंधेरा तो हट जाओ नहीं है. लाइट. तो पहले जिंदगी को, अपना जिंदगी में एनलाइटन योर लाइफ को, आपकी ज़िंदगी को. बी हैप्पी. अरे यार, बी हैप्पी, है ना. हंसिए, बहुत हंसिए और सिक्योर्ड फील करिए. यू आर नॉट इन द, ये सब मत, ये डर के जीना नहीं है. लिव एज ए गुड ह्यूमन बीइंग and the God will support you, the whole universe will support you. Thank you very much. Be happy. Have a nice day. Thank you.